sunny. Güneşli, sunny. It is a sunny day. Güneşli bir gün. Cloudy. Bulutlu. Cloudy. The sky is cloudy today. Bugün gökyüzü bulutlu. Rainy. Yağmurlu. Rainy. Bring an umbrella on a rainy day. Yağmurlu bir günde şemsiye getir. Snowy. Karlı. Snowy. The mountains are snowy in winter. Dağlar kışın karlı olur. Windy. Rüzgarlı. Windy. It is very windy at the beach. Kumsalda çok rüzgarlı. Stormy. Fırtınalı. Stormy. We stayed inside during the stormy night. Fırtınalı gece boyunca içeride kaldık. Foggy. Sisli. Foggy. It's hard to drive when it's foggy outside. Dışarısı sisli olduğunda araba sürmek zordur. Temperature. Sıcaklık. Temperature. The temperature is very high in the summer. Yazın sıcaklık çok yüksektir. Rainbow. Gökkuşağı. Rainbow. Look at the beautiful rainbow after the rain. Yağmurdan sonraki güzel gökkuşağına bak. Thunder. Gök gürültüsü. Thunder. The loud thunder scared the dog. Yüksek sesli gök gürültüsü köpeği korkuttu. Mountain. Dağ. Mountain. We went hiking in the high mountain. Yüksek dağda yürüyüşe çıktık. Forest. Orman. Forest. There are many tall trees in the forest. Ormanda çok sayıda uzun ağaç var. River. Nehir. River. The river flows through the green valley. Nehir yeşil vadiden akıyor. Lake. Göl. Lake. We went fishing at the lake last weekend. Geçen hafta sonu gölde balık tutmaya gittik. Ocean. Okyanus. Ocean. The ocean is very deep and blue. Okyanus çok derin ve mavidir. Island. Ada. Island. They spent their vacation on a tropical island. Tatillerini tropikal bir adada geçirdiler. Flower. Çiçek. Flower. She picked a colorful flower from the garden. Bahçeden renkli bir çiçek kopardı. Grass. Çimen. Grass. The grass is always greener on the other side. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Çimen diğer tarafta daha yeşildir. Sky. Gökyüzü. Sky. The sky is clear and blue.
Gökyüzü açık ve mavi. Environment. Çevre. Environment. We must protect the environment for the future. Gelecek için çevreyi korumalıyız.